Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini taxfifant kan n wass-akini n lḥedd 20 cutamber 2021. Xas akka iruḥ lḥal, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ kan isallen ineggura i d-iffɣen deg uxxam n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Lḥaqiqa llan sin isallen, bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. En attendant, bien sûr, ad nuɣal ɣef les sujets nniḍen deg wussan iɛeddan, surtout les sujets l'endettement akked wayen nniḍen. Donc, ihi, ass-akini yeffeɣ-d tameddit-akini belli tarbaɛt n la JSK, seddaw leɛnaya uselway-ines ajdid, Mass Yarican, ssufɣen-d belli xedmen tawerqet n Facebook tajdiṭ i d-tettwalim akka dakini, donc une page officielle provisoire n la JSK, iwumi semman akka d-tettwalim dakini, semman-as, donc ad tkecmem ar Facebook, ad truḥem facebook.com, umbeɛd slash neɣ la barre, JS Kabylie, JS Kabylie, akka d-tettwalim dakini, donc facebook.com JS Kabylie.club. D tagi la page provisoire ara d-ittaken isallen. En attendant, bien sûr, en attendant, tarbaɛt n la JSK ad d-terr la page-ines officielle i yellan uqbel, akken teẓram, yessaweḍ tesɛa 135 000 n wid yettabaɛen la page-nni. C'est une page officielle, s yisem n la JSK i tt-id-krayen. Donc, normalement, ad izmiren ad tt-id-récupéren. Donc, la page i d-iffɣen tura anda ara tettafem isallen, en attendant ad d-rren la page-akini officielle, d takini umi qqaren JS Kabylie, neɣ ad terzum ar facebook.com/jskabylie.club. D takini i d la page officielle provisoire terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Dɣa ass-agi fkan-d asalli amezwaru i d-fkan di la page-akini, d akken dayen msefhamen d umyurar agraɣlan international n tmurt n Lezzayer, iwumi qqaren Karim Ziani, d netta ara yuɣalen d anemhal, donc n waddal neɣ directeur sportif n la JSK. Wagi d lexbar amezwaru i d-tefka la page-akini. Donc, Karim Ziani, un international n tmurt n Lezzayer, d netta ara yuɣalen directeur sportif, akken teẓram, uqbel aya, d Kamal Ɛebdeslam i yellan d seddaw tnemhalt n Crif Mellal, d netta i yellan d directeur sportif. Tura d Karim Ziani i d-tettwalim akka dakini. Ad d-nini kan ilul ass n 17 ɣuct 1982 di tmurt imi qqaren Sèvres, di les Hauts-de-Seine, di Fransa, anda tura akkagi yella d asleɣmay amɛiwen n l'équipe réserve n l'US Orléans. Donc, voilà, d wakini i d-nufa les références fell-as, surtout di Wikipédia, dinna i d-newwi asali-akini, neɣ les détails-akini ɣef Karim Ziani. Donc, Karim Ziani, d netta ay yuɣalen directeur sportif. Ass-akini, les réseaux sociaux d acu i d-wwin, mačči kan ḥaca les réseaux sociaux, ula d la presse, wwin-d ɣef l'endettement neɣ ṭṭlaba tameqqrant i yesɛa la JSK. Ṭṭlaba-yakini tameqqrant ad yili tessaweḍ arma d 100 melyar. D acu kan, ur neẓri ara ma ssikan-d ṭṭlaba n les impôts akked rasuras, ur neẓra ma tikad, axaṭer tinna mačči ḥaca la JSK i tt-yesɛan, sɛant-tt trebbuyaɛ nniḍen, tinna imahat d ddewla ara tent-isemḥen, axaṭer mačči ḥaca tarbaɛt n la JSK yesɛan ṭṭlaba-nni, u ṭṭlaba meqqren. Tessaweḍ, nesla yiwen ubrid, yiwet terbaɛt tessaweḍ waqila ar 120 melyar. C'est énorme, parce que tɛedda yiwet teswiɛt ur ttxelliṣen ara les impôts, i lweqt ideg i ttxelliṣen les salaires imeqqranen di kra trebbuyaɛ. Donc, ma yella kkant-d tidak, ad tṣubb mbeɛd la dette, u ma tsemmeḥ-itent ddewla, ad tufsus cwiya ɣef la JSK. D aɣbel ameqqran ara tqabel terbaɛt n Yazid Yarican ar zdat. Neḍmeɛ, ncallah, ad d-tili tifrat quand même i wayakini. Wis lexbar nniḍen, ayen yeɛnan, ayen ifi tqellqen les réseaux sociaux, d timlilit i d-itteddun gar la JSK akked terbaɛt les FAR marocain, terbaɛt n Merruk, pour la CAF, la Coupe de la CAF. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK ruḥen imyuraren essentiels i si turar la CAF aseggas-akini iɛeddan. Tikkelt-akini ad turar s imyuraren ar tura ur ten-nessin ara akkit, ur d-fkan ara ismawen-nsen officiels, xas qeddmen-ten-id yiwen ubrid dakini di Tizi Uzzu, meɛna mazal c'est pas officialisé avec la nouvelle direction. Donc, ad truḥ terbaɛt la JSK am wakken ur teṭṭamaɛ ara aṭas bac ad tkalifyi, axaṭer d imyuraren ur sɛan ara l'expérience ilaqen i les compétitions africaines, u diɣenni mačči kan l'expérience, meẓẓiyit imyuraren ara i tungaji tnemhalt n Crif Mellal di la compétition africaine, ad yili 33 imyuraren i tungaji. Aṭas i d-yewwin awal ɣef Uqasi, xas akkenni c'est un international, ur tungaji ara, u diɣenni tungaji tnemhalt n Crif Mellal imyuraren iwumi tserreḥ mbeɛd tungaji-ten di la compétition africaine, imi ahat zemren ad d-awin aɣbel i terbaɛt n la JSK. Wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad nuɣal azekka ɣef wayen i d-yetteffɣen deg uxxam unṣib n la JSK, seddaw n leɛnaya n tnemhalt tajdiṭ, ɣef uqerruy-is Mass Yarican, ar tama-s un conseil d'administration ideg yella Ayt Mulud, ideg yella Azlaf, ideg yella Azwaw akked Ali Bouzid. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka s lɛejlan, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.